lásọ̀lò ọkùnrin Ọba Oyelude Adekunle Makama ni mo ń pè tantan Olowu oduro ma jífè pèsèrè o Olowu tó wù kuta ọmọlọ́lá yẹn ká mo súnmọ́ bá lébè méje mo jìnnà sọ́ba lébè mẹ́fà aláìká ń wò jẹ́ rọ́bà fi tó ra rọ́bà fi lọ bá pa kàkà kí rọ́bà fi ṣe ni wọ́n yà di mọ́kùn ẹ̀sìn ọba dandan kábíyèsí ọba tó tó bí àrò kábíyèsí ọba rẹ bí ó sùn Ọba Adekunle kú ọdún ẹ̀sìn kú àṣeyẹ gbogbo ẹbí làbí sìn ló gbé ẹbí o gbogbo ẹbí Alájà Ọlábísí ló ní wọn mọ kí bàbá wọn ní nkórí adé pa ẹkú ọdún pẹ̀sì kú àṣeyẹ látòrí Alájì Ọlábísí tóbi dórí Alájà Jádesọ́lá bẹ̀bí Ọlábísí tóbi dórí gbogbo ọmọ pátápátá o gbogbo wọn náà ní nkólówù tó wọn ní nkólówù tó Èkúta Alájì Káyọ̀ wá ń kọ́ba Alájà Ẹniọlá ń kọ́ba Barrister Fíìsì ń kọ́ba Ẹnjìnìà Jíbọ́lá gbogbo wọn náà ń kọ́ba Custom Officer tó mòye Ọlárẹ̀wájú Ọlábísí o gbogbo wọn náà ní nkórí adé kú ọdún pẹ̀sì kú àṣeyẹ Olówu oduro ọmọ Ajíbọ́sìn ọmọ amọ́lẹ́sẹ̀ bí àlárí lóde tó wú wọn bímọ Olówu oduro wọn lákọ̀ ń bábò èwo lẹ́bí lòwú tó kọ̀ tí ó lé Olówu oduro ọmọ afàtẹ́wọ́ gboyè ọmọ afọ̀rọ̀ gboyè àtẹ́wọ́ mẹ̀wẹ̀ wá lẹ́mú gboyè lóde tó wú Ọba Adekunle Makama Oyelude ni mo kì í kan tán tẹ́gbọ́ ọ̀sùn ẹlẹ́kẹta Alájà Ẹniọlá Ọlábísí ló ní mọ́ kí bàbá ó ní ìfi kíkí Ọba Adétóyè ṣe òye níyì kí bàbá Ọlọ́ba Adétóyè ṣe ló mú dọ̀dọ̀ bàbá Ọba Dr. Adétóyè ṣe òye níyì gbọ̀ngàn mọ̀lúfì ọmọ arọ bọ̀dìjà ọmọ agẹ́sísáwó kúlódò ó ti oríwọ́ ọmọ kúlómi Alájà Ẹniọlá ló ní fi kíkí bàbá wa gbọ̀ngàn olúfì kólówù tó dé kúta Ọba Adekunle èmi ti wọlé àwọn bàbá ẹ̀yìn lọ torí mo mọ́lé àwọn bàbá ẹ̀yìn ní kúta ọmọ kúta lọ́tún èmi là lọ́sì èmi là sówó èmi là sọ́mọ èmi là sálàáfíà àtàkùn tí ṣe balẹ̀ ọ̀rọ̀ ọmọ Akíndélé kúta ń tì ọkùnrin ogun mo jagun títí mo dóde kúta ikú kọ ikú pa mímọ́ mo wá kúta nílé mo kúta lóko mo débi Olówu oduro nílé Olówu oduro máa Jíbọ́sìn Ọba Adekunle ká ẹ̀gbọ́n bí olúgbó tí gbó kẹ́ẹ̀là ló tún fẹ́ pérégedé agbórakòrò ní ti gbé ògbóráwúrá ológun ẹ̀dán gbogbo ẹbí Alájì Lábísí ló gbé mi débi pàápàá jùlọ Alájà Ẹniọlá Ọlábísí olóní kí bàbá rẹ̀ tó nínú rẹ̀ ó ní kí n fi kíkí gbọ̀ngàn olúfi ọmọ arọ gọ̀dìjà Ọba Dr. Adétóyè ṣe òye níyì ó ní ìfikọ́bà kú ọdún pẹ́ẹ́kú ọdún ẹ̀sìn ìwà ìṣẹ́yẹ Olówu tó dé kúta o
lẹ́nu ọba kílù kẹrẹ ó dọ̀kìnì lọ́wọ́ ọba kábíyèsí ẹ kú ọdún ẹ kú ọdún ẹ kú ọdún ẹ sí kú àtẹyà gbogbo ẹbí Ọlábísí lónìí ilẹ̀ ti sọdún èjì náà ẹsẹ̀ mi tọmọ táyà àǹkí ọ̀kìnlẹ̀ bíjà ewu ni rí ọmọ.